Assalamu alaikum et bienvenue sur Mini Muslim. Chanson du chantier de Contier, les roues des tracteurs, les roues des tracteurs, les roues de jeunes. Les roues des tracteurs, roule. Les roues des tracteurs, roule, tout autour du chantier, roule. La pelle mécanique, creuse. La pelle mécanique, creuse, et les pierres tombent, boum, creuse. Le camion Ben, le gros camion Ben, bip, le gros camion Ben, bip, quand il recule doucement, bip. Le rouleau compresseur, aplati, le rouleau compresseur. Aplati, et ça fait groum, aplati. La grue géante, la grande grue jaune, monte, la grande grue jaune, monte, et dépose les poutres, monte. Tous ensemble sur notre chantier, travail, sur notre chantier, travail, et à la fin, on crie, hurrah, travail. Le camion Ben, le gros camion Ben, bip, le gros camion Ben, bip, quand il recule doucement, bip. Et les pierres retombent, le rouleau compresseur, aplati, le gros camion Ben, boum, le camion Ben, le gros camion Ben, bip, le gros camion Ben, bip, quand il recule doucement, bip. Et le rouleau compresseur, aplati, le gros camion Ben, bip, le gros camion Ben, bip, quand il recule doucement, bip. Le rouleau compresseur, aplati, le rouleau compresseur, aplati, et ça fait groum, aplati. La grue géante, la grande grue jaune, monte, la grande grue jaune, monte, et dépose les poutres, monte. Tous ensemble sur notre chantier, travail sur notre chantier, travail.